biasa. Ngobras awal produksi mas. Konten gerbek kolam. Agak Cibubur ya, satu pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama gua Om Black dari IFT Angler. Kali ini gua mau review informasi produk dari G-Tech, salah satu brand mungkin andalan dari aneka raya pancing ya. Jadi buat sobat-sobat angler yang memang udah tahu produk G-Tech, memang G-Tech ini banyak mengeluarkan produk-produk terutama untuk mancing di laut sob. Nah, kali ini juga masih piranti laut yang gue mau bahas di sini menginformasikan, yaitu berupa reel mancing laut. Oke, di tangan gue udah ada reel terbaru dari G-Tech, yaitu reel G-Tech Blizzard. Tuh, so, Blizzard. Nah, yang di tangan gue ini yang tipe 4000. Jadi buat teman-teman tahu kalau reel G-Tech Blizzard ini keluar hanya di 3 ukuran, yaitu di 2000, 3000, dan 4000 sob. Dan semuanya bertipe HG atau high gear. Jadi 2000, 3000, 4000 semuanya tipenya HG untuk saat ini. Oke, langsung aja kita cekidot dalamnya. Salah satu yang gue senang dari produk G-Tech terutama di reelnya, mereka itu selalu memberikan pouch ya, atau cover untuk menaruh reelnya nih sob. Ini pouchnya keren. Ini salah satu kelebihan dari produk G-Tech ya. Jadi memberikan pouchnya, dan pouchnya juga nggak main-main sob. Ini pouchnya keren banget, karena beberapa di reel G-Tech itu juga gue pernah pakai dan pouchnya sampai sekarang awet banget dan memang kualitasnya oke. Oke, Blizzard. Nah, dalamnya kita buka. Nah, ini ada setelannya juga nih sob. Tuh, di pouchnya ya. Tuh, pouchnya keren banget. Wadaw. Nah, ini lagi super keren nih. Oke sob, untuk G-Tech kali ini ya, untuk G-Tech Blizzard ini full colorful ya kalau gua bilang ya. Dan ini mungkin kalau gua nggak salah dulu pernah G-Tech juga mengeluarkan warna-warna seperti ini. Dan kali ini di reel G-Tech Blizzard juga warnanya berani banget sob. Ini perpaduan antara ada pinknya juga, ungu sama hijau nih. Jadi seri-seri bunglon ya, dan colorful banget sob. Dan kalau lo mancing di antara teman-teman lo angler lain, nah ini lo akan mencolok ya. Nih. Dan kalau menurut gua keren banget. Oke sob, yang di gua ini ukuran 4000. Jadi untuk body ini masih grafit ya. Jadi bodinya masih menggunakan grafit. Sedangkan untuk di handle-nya sob, di handle-nya ini udah menggunakan power metal, cuma two-piece ya. Ini two-piece, ini udah power handle, dan handle-nya juga dari metal. Jadi kalau kelebihan dari power handle tinggal masukin aja sob. Tuh, begitu pas tinggal putar aja. Nah, kencengin. Nah, jadi handle-nya ini dari metal, dan terutama di knopnya juga dari metal ya sob. Ini udah menggunakan metal semua power handle-nya. Jadi udah keren lah kalau menurut gua. Oke, salah satu kelebihan dari reel G-Tech Blizzard ini sudah menggunakan fitur yang diinformasikan di G-Tech itu oversize drag system. Jadi untuk di dragnya, sistem dragnya ini udah di oversize atau dilebihkan. Jadi otomatis untuk pengeremannya atau dragnya ini udah lumayan besar sob. Jadi kalau untuk yang 2000 itu, maksimal dragnya itu 11 kilo, sedangkan yang 3000 itu 13 kilo, sedangkan yang gue pegang ini maksimal dragnya ini 15 kilo sob. Jadi dengan bodi sekecil ini, max drag 15 kilo oke lah. Selain oversize drag ini, reel G-Tech Blizzard ini juga sudah menggunakan power drive gear system. Jadi drive gearnya juga udah powerful,
dan kuat, jadi otomatis menunjang kinerja dari reel Gtech Blizzard ini. Oke, kalau untuk penggunaan bearing, ini menggunakan di reel Blizzard ini 6+1. Jadi 6 bearing plus 1 roller bearing ya sob, jadi jumlahnya 7 bearing. Dan ya, 7 bearing mah udah smooth lah ya, udah oke lah. Oke, yang di awal gue udah bilang kalau ini keluar di 3 ukuran, hanya tipe HG atau high gear. Jadi semua ukuran dari 2000, 3000, dan 4000 itu gear rasionya 6.2:1. Jadi untuk tipe HG di reel Gtech Blizzard ini 62:1. Jadi perputarannya 6,2:1. Jadi sekali putaran itu 6,2:1. Jadi udah lumayan kalau menurut gue, emang tipe-tipe high gear untuk terutama untuk mancing di laut ya. Tapi kalau yang standar bawah itu atau PG itu biasanya di gear rasio 5. Nah ini HG ini untuk di Gtech ini 6:2:1. Oke sob, untuk di pasaran ini reel Gtech Blizzard ini dihargai di pasaran di angka sekitar 700 ribuan sob. Jadi beda ukuran mungkin beda harga juga ya. Jadi nanti gue akan kasih link penjualannya ya. Oke, gue rasa itu aja review singkat gue untuk reel terbaru dari Gtech, yaitu Gtech Blizzard. Dan ya kesimpulan terakhir ya, ini memang berbeda dengan reel-reel yang lain karena dari segi desain warnanya ya, justru ya warnanya itu memang keren banget. Ditambah lagi memiliki yang drag kuat, dan gue rasa ini worth it lah menjadi pilihan kalian untuk di budget-budget di bawah 1 juta atau di angka 700 ribuan. Oke sob, gue rasa itu aja. Sekali lagi terima kasih sudah selalu menonton channelnya EFT Angler. Semoga makin berkembang. Buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Dan apabila informasi ini bermanfaat, silahkan lo juga bisa share ke teman-teman lo yang lain. Jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya biar kalian ada informasi produk dari EFT Angler akan diberikan notifikasinya. Sekali lagi terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam EFT Angler, mancing. Oke sob.